Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин ҫӗнӗ саккун алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 1941-45 ҫулсенче Ҫӗнтерӳ тума пысӑк тӳпе хывнӑ хуласене Ӗҫ мухтавӗн хули ят пама пултараҫҫӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе Шупашкарти предприятисем те пысӑк тӳпе хунӑ. Шупашкарти электроаппарат, Чапаев ячӗллӗ завод, эрех завочӗ – вӗсем пурте Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. Тӗп хулари 4 госпиталь пин-пин суранланнӑ ҫынна медицина пулӑшӑвӗ панӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче паттӑррӑн кӗрешнине ҫынсем пӗлччӗр тесе Шупашкар администрацийӗпе Общество палати хулана хисеплӗ ята пама сӗнет. Шупашкарта пурӑнакансемпе республика халӑхӗ хӑйсен шухӑшне ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри Конституцие ҫӗнӗлӗхсем кӗртес енӗпе пулакан сасӑлав кунӗнче пӗлтерме пултарать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫарӑва ырларӗ. Хулана хисеплӗ ята пама ыйтса ҫырнӑ ӗҫ хучӗсене Раҫҫей Федерацийӗн Ҫӗнтерӳ йӗркелӳ комитечӗ пӑхса тухӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.